Kak, bareng Daniel. Udah Bu. Nggak bisa. Bosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kotor kieu. Iya, WhatsApp teman-teman semua. Halo kotor kieu. Kalian semoga baik-baik saja dan makin banyak rezekinya. Amin. Kalau kotor kieu. Sekarang jam 7:30. Ini paling pagi kita sih 7:30. Biasanya jam 8. Biasanya jam ini 7:40. Kita pesan Morian, ada Jambul, Daniel. Halo. Jambul knalpot baru, Toce, Resa, Bacot, Daniel, nggak bacot apa sih? Discrimination. Kita jadi tim bacot dulu sekarang. Jadi trio bacot dulu. Tim bacot. Ada pengheningnya lah, ada pengheningnya. Ya, nih lihat. Tadi knalpot baru, pakai Akra Megafon ya. Gila. Mana? Ya. Anjay. Macet, bismillahirrahmanirrahim. Jing baterai depan udah habis lagi aja. Udah habis lagi, baru jalan. Iya, satu. Kayaknya orang ngecasnya nggak bener. Baru opening udah habis pakai. Apa? Satu lagi sih. Cukup lah. Cukup satu. Tambah macet aja. Nah, jangan berhenti aja. Iya. Kenapa di ke kiri ya? Hah? Kanan mau kemana coy? Kanan mau kiri. Hah? Masa kabok kuat lah. Penting tidak macet. Gila. Santai. Bacot. Jadi ini mereka trio bacot ya, aku sendiri yang ini. Main alatnya itu gitu. Di depan. Hati-hati ya, jelek. Morning guys. Enggak, karena sekarang kita tuh udah pagi-pagi ya, kok tetap aja keluar 7:30. Sama aja kan katanya. Iya. Morning guys, dan mulai cek. Udah siap dari jam 6. Tetap gue berangkat jam segini. Selamat olahraga semuanya. Have a nice day. Have a nice day. Iya, dan dikornering ke kiri. Wow, bisa sekali bro. Badannya doang. Udah sini aja, aman. Lurus kan? Lurus aja. Kalau bisa lurus mah mending lurus. Enggak lah, kanan Rio aja langsung. Aku mah. Iya, belok langsung kanan aja. Rio kanan lah. Kita lewat ini, lewat rumah Bisma aja. Enggak, kita lewat Dago lah. Iya, lewat rumah Bisma. Bukan ininya, bukan Bonbin nih. Langsung aja Bonbin lah. Ini lewat Dagoin. Siapa tahu ada yang rame gitu. Yang kemana nu viral lagi. Kan di video aing. Kan kita nyari konten. Bonbin aja. Kita Dago. Nggak mau aing mah Bonbin. Mana view yang kalah ngikutin. Bedanya ini kalah. Kayaknya tuh kenapa sama kayak orang sih? Gimana bro yang bener bro? Gas mahal. Gimana gila? You got my heart, got my mind. You got my heart, got my mind. Oh, I think you got it all the time. Yeah, you got it all the time. Mantap kan anak TikTok. Tapi aku punya TikTok, di follow ya. Follow ya udah oke. Ya, yang penting cuan mah dari mana we. Ada FG guys, sebelah kiri guys. Ya, Yo, foto dulu guys. Pengen yang dikasih santan, dikasih apa? Kalau orang mah bisa sih makan padang. Soalnya perut orang mah udah dilatih aja. Bray. You got my heart, got my mind. Salah deh, Kak. You got my heart, got my mind. Aduh, gelo. Aduh. Crazy.
sekali nampaknya. Awan, kelas pembalasan aja. Kemarin kan jadi ipal aja. Apa aku nggak naik beat kali? YouTuber berpindah jadi TikTokers, tapi kontennya di YouTube. Tapi isi kontennya di YouTube. Nggak, ini konten TikTok tapi dapat di YouTube. Iya, lagu-lagu TikToknya copyright kabeh ya. Wah, kan kalau pakai suara skit sendiri mah nggak akan. Oh iyalah. Kita pakai lip sendiri. Iya. Apa itu belakangan? Aing dalam tape-nya anjing. Itu yang harus sebelah kanan kawan. Lagi. Aku cinta dia, Tuhan tolong aku. Halo, sahabat dulu. Kita ratu. Tuhan tolong aku, sampaikan padanya. Dia. Ya, kasih barang. Percaya siapa teman kita gini. Bukan soal jodoh, dia untuk aku. Bukan. Kiri res. Hardenberg. Oh ini teh Farhat. Wih, makasih. Kekasih juga. Subscriber. Aduh, gas barang tapi ditinggal teh goblok sih ya. Apa? Pemandangannya tidak indah sekali. Aku panas karena air 15 aja seneng gitu ya. Iya. Makanya kemarin itu
polisi yang ke tengah gitu sumpah. Mana kan itu bang? Mana aja atas tiba-tiba keluar aja. Mana yang masih dingin banget? Bisa sepeda. Kiss me. Mana lawan kiai? Tolong aku katakan padanya, aku cinta dia, bukan soal bodong. Oh kalau tadi malah dibuka ya mobil di kesini. Oh, saya ketinggalan. Jaga emosi kamu tahan. Baik. Kalau tidak boleh jauh. Hah? Jambul ketinggalan. Oh. Oke, target sudah mendekat. Sudah teman. Kayaknya ada kosong di sini. Kayaknya. Maybe VIP. Udah ada anak-anak. Udah. Ada Ilham, ada. Ini kenapa lama ya emang jadi parkir gitu? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya udah sampai. Sudah sampai guys, jangan lupa kalian like, comment, share, dan subscribe. Anjay. Mari kita. Ada duitnya. Jadi sekarang mari kita dengarkan suara motor Dandi M Alik dengan knalpot Mega Ponpon. Mega bonbon anjing. Mega Ponpon. Hah? Ya, beneran ya? Anjay, macet tuh. Lama, pengen nyari kunci deteksi. Kalau saya hilang sih. Boleh aja kok kalau. Oh, ada. Ayo nunggu di depan ya. Ayo. Anjing panjang bisa anjing. Ntar balik lagi, Pak. Tapi anjing bisa 1000 tuh kecil bisa. Ih, gila. Itu di mana, Tak? Ini di depan. Oke. Bolusan dulu. Ke kanan. Ya kanan. Anjay. Kita kanan ya depan. Megafon tuh enak anjir, gue suka. Apa? Megafon tuh enak, gue suka suaranya. Ntar baru kita dari bawah muter ke mana? Dari atas muter ke band. Iya ya. Pasang nggak? Mobil. Kalau geng. Mana di mana? Di belakang lu. Pasang kendang. Kalau saya bilang gas ya. Ya oke, Bang, kita gas. Oh, aku pikir nggak jadi. Alhamdulillah motor baru guys. Anjay. Gue tuh kalau pakai quick shift dari gigi 1 ke 2 nggak enak ya. Memang enak. Kayak bisa ke netral. Anjir, ini gue bingung belok kanan yang mana tombolnya. Gue mau coba quick shift guys.
Open kanan ya? Berarti sekarang ngelewatin dua KFC ya? Iya, kasih. Oh, yang open ini ya ke kanannya. Ajar nggak enak. Kita knalpotnya meresahkan warga. Kenapa meresahkan warga aja? Tak. Terus kiri aja. Oke teman-teman, segitu aja videonya. Jangan lupa kalian like, comment, share, dan subscribe. Gue dan Muzuki, cabut dulu, dadah.